Ngunya na aldaw sundo sa weekend, laoman ang mapanganuro ng kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran, pagkikilat asin pagdagoldol sa nagkapirang porsyon sa Bicol. Sigun sa Pag-asa, ang mga pag-uuran ka sa bagong aga, epekto man liwat kan easterlies o amihan. Mas kinangani daw opisyal lang naglaog ang tag-init, dai manawawara ang posibilidad nin mga pag-uuran. Minsan, ang may mga pag-uran kitang mamamatian pero bakong widespread, pwedeng kunwari mauran sa Daraga, sa Legazpi dai. So minsan nag-o-occur ini pagkahapon or banggi. Maluya sundo moderato, ang duros gikan sirangan sundo norte sirangan. Maluya sundo moderato naman, ang ukol sa kadagatan. Sa presente, dai man nakabanderang gale warning kaya pigtutugutan man ang paglawod, urog na kan mga saradit na lunadan. Then ang Bicol, luckily na nasa under type 2, climate type 2, 3, and 4 tayo, na in a week hindi naman tayo nasisiro ng mga pag-ulan. Mientras tanto, nag-abiso man ang Pag-asa sa publiko na maging hydrated ng God, huli ta posibleng magkausa ng heatstroke ang labing init. Inaabitiran ta ang mga kababayan ta na talagang dry season kita na ang init arugani. So ang heat index ta halangkaw, ano? Pag sinabi tang heat index ini si relationship kang temperatura sa relative humidity, ini si sinusukat na alingsangan sa hawak ta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.